Zu Lëtzebuerg gehéiert eng Drëpp no engem gudden Iessen einfach derbäi. A virun 100 Joer gouf et nach eng 2.000 Distillerien hei am Land. Haut sinn et der leider nëmmen nach 82. Mee ech hunn haut d'Chance, dass ech ka bei der Distillerie Adam zu Kielen matbrennen An déi maachen dat schonn a véierter Generatioun hei. Maja Caroline, dat heiten ass deng mega cool Maschinn fir ze distilléieren also. An dobanne gesäit een och wierklech wéi et am Moment am gaang ass ze kachen. Wat wat ass dat am Moment dran? Pflaumen, also. Also eng Prune. Genee. Ok, also hei ass et am Moment am Gaang dran ze brennen an dohanne gesinn ech och schonn, do ass am Gaang eppes erauszekommen. Komm mir ginn dohinner. Wéi, dat do ass en Alkoholthermometer? Dat ass en Alkoholometer an ech hunn et net voll genuch gemaach. Ech maachen nach e bësse dobei an da gesi mer schonn, datt dee schéin eropgeet. Also mer sinn op 91. 91 Prozent Alkohol! Wat géif da lo passéieren, wann ech géif esou eng déck Schlupp vun deem hei drénken? Du géifs ëmfalen. Ok, da maache mer dat mol net.